Mo bizin remersie Misie Pertobe pou so introdiksion, le prezidan Misie Ramkalawan, Sanatan Dharma Temple Federation ke Pradhan, kamarad, koleg Anil Bachoo, so madam, Dhiraj Kamadjit, mo trouv bann lezot kamarad lot kote. Mo ti le osi salie sa gran santer ki apel Mahen Harripaul. E osi tou bann, le Task Force de l'Aventure e bann group sosiokiltirel ki prezan zordi. Ou kone, ler ou tann zistwar nou vinn isi, zot vinn isi kifer? Pa pe al ekrir enn liv, nou pe koz lor Gandhiji. Seki nou kapav kone, nou pe koze. Me ena enn lesansiel dan Gandhiji. Se pa non-violence. Se so kouraz. So mank, li pa ti ena frayer ditou. Se sa lesansiel mesaz Gandhiji. Ou kone, letan li vinn Moris, ena, savedir 116 an de sela, ou fini trouve ki ena enn lien ant Gandhiji ek Moris. Kifer mo dir sa? Parski, get zordi mem la, mo'nn fer retar enn tigit, mo pou dir zot kifer. Zordi laniverser mo mama. Mem dat. Lakoz sa mo'nn al lor samadhi, parski mo'nn tarde enn tipe gramatin, lakoz sa ki mo'nn vinn enn tipe retar. Me li, Gandhiji, li ti al Sid Afrik. Letan li pou retourn dan Lenn, li sorti Natal, li pou al Bombay, li pran enn bato ki akoste a Moris. Bato la ti apel, mo krwar le 22 oktob, bato la vinn Moris, 1901. Bato la ti apel Nowshera. Nowshera an ourdou vedir premie vwayaz. Efektivman, bato la so premie vwayaz. Personn pa kone kifer sa bato la inn res 3 semenn Moris. Personn pa kone. Nou kone ti ena enn kargezon disik ki ti pe mete lor bato, me petet lakoz so premie vwayaz, mo trouv Deolal Thakur dan so liv lor Gandhi, li dir, petet lakoz ti enn nouvo bato, kapitenn la inn profite pou get enn kou si pa tou pe mars bien, donk li'nn tarde a Moris. Petet se sa. Me li'nn donn lokazion Gandhiji desann, mars lor later Moris, e li'nn al res dan enn lotel apel Oriental dan Port Louis. Apre, letan li'nn anvi kone, li pe mars marse dan Port Louis, ki'nn arive? Bann dimoun, bann gran komersan mizilman de Port Louis ki'nn rekonet li. E zot ki'nn trouve, be sa dimoun la inn vinn Moris, be nou bizin fer enn resepsion pou li. Ena inn pran li, inn dir li kit lotel, vinn res kot li. Hajam, mo kone, ti fer sa. E zot inn fer enn gran resepsion pou li dan, kouma apel sa, so, Tahir Bagh. Tahir Bagh. Pa ti apel Tahir Bagh, mo krwar, sa lepok la. Ti ena enn Haji ki apel Ghulam Hossain avek Ahmed Ghulam Mohamed. Zot de ki ti jointly fer enn resepsion pou Gandhiji dan so loner. E Gandhiji ki'nn dir zot laba? Taler la, kamarad Anil inn dir. Li'nn koz zis de kiksoz. Li'nn dir koumsa, mo trouv bann dimoun ki sorti dan Lenn. E sa lepok la, Lenn ti enn sel. Savedir li pe dir sirtou indou, mizilman, me li pe dir osi bann kretien ki pov. Li dir koumsa, zot pe fer de gro erer. De erer ki zot pe fer, enn, zot pa pe avoy zot zanfan lekol pou gagn ledikasion kouma bizin. E deziem erer zot pe fer, zot pa pe interese ditou ek politik. Parski li dir zot, san zot intere dan politik, zame zot pou kapav sanz zot lavi. Se par politik ki zot pou kapav sanz zot lavi. Me si zot pa pe interese ek politik, zot ne pe travay kouma bef, travay pena ler, preske kouma esklav. Me san interese pou fer zot kondision vinn meyer, se atraver politik ki zot kapav avanse. E li, kan li ti dir lor ledikasion, ou kone zordi, parfwa mo sagrin pou dir sa. Me kone laverite, bizin dir laverite. Ena dimoun al pran bel, bel degre. Me zot pena ledikasion. Ena dimoun li pe koup kann li ziska zordi. Me li ena pli bel ledikasion ki sa dimoun ki al pran gran, gran degre la. Ou kone enn zour mo papa ki ti dir, li bien difisil pou fer enn dimoun vinn enn dimoun. Konpran ki ve dir sa? Enn gran koze sa. Ledikasion pa ve dir kan ou gagn degre, ou gagn diplom, ou vinn enn gran dimoun, non. Ledikasion ve dir lintelizans, servi ou lespri. Lide de ledikasion, se pa pas lexame. Lide de ledikasion, se kapav servi ou lespri, pa les lezot dimoun servi ou lespri. Kouma zordi nou pe trouve sertenn radio, sertenn lagazet, pe rod maniganse. Dan dernie kanpagn elektoral, mo'nn trouv sa. Kamarad Ali finn trouv sa, kamarad Kamadjit finn trouv sa. Tou nou bann kamarad ki la finn trouv sa. Zot rod servi ou lespri. Me se a nou, si nou konpran ki ve dir ledikasion, servi nou prop lespri. Mwa, kan mo ti Premie Minis, dimoun vinn get mwa dan mo biro. Ou kone Moris ki mo ete. Mo pa bizin montre zot nanye, zot tou kone sa. Ou kone konbien dimoun vinn get mwa kom Premie Minis? Get Suresh Ramen la, li konn sa bien, li. Zot vinn fer kritik enn lot dimoun. Zot pou vinn rakonte la. Mo donn lexanp lor li mem, get Suresh Ramen ki'nn fer. Get ki li pe fer tel zafer, get ki li pe fer tel zafer. Mwa, kone ki mo fer, mwa, letan li pe rakonte, mo panse, be kifer sa dimoun la vinn fer kritik lor sa dimoun la? Ki so lintansion par deryer? Me dimoun bet, enn Premie Minis ki'nn fer 14 bann ane, ou pa kouyonn li kouma nanye sa. Ou ki enn kouyon, pe krwar ou kouyonn li. E tou tamasa ki fer, mo kone mwa, hein? Ena dimoun dir mwa, be mo tro, on dirait, les zot, on dirait, toleran. Anil toultan dir mwa sa. Anil, mo konn swiv Subhas Chandra Bose. Ou bizin konn zwe ou fim, misie, kouma politisien. E selman taler la, kamarad Mahen inn dir enn zafer. Pas enn kou la, bliye sa, sa enn kou la. Nou pou bizin fer inpe politik ala Subhas Chandra Bose dan sa pei la. E bann ki krwar, ena sa, mo kone bann partizan mem kone. Ena finn res ar nou, get Mahen. Mo pe flat li la. Apart si li konn sante, ki zot inn fer ar li? Li ti sanpion, si mo pa tronpe, dan Bhojpuri. Zot inn tir li dan tou MBC, aster li pa gagn drwa sante dan MBC, li. Be nou aksepte sa? Nou res trankil mem. Me li pe pey lepo kase la. Sa bann premie dimoun ki nou pou bizin rekonpanse si nou vinn o pouvwar demin. Me sa dimoun ki zwe fim la, kouma Rawan. Non, Pinokio, sa tro, Rawan tro malin pou Pinokio, to pe fer ger. Kouma Rawan fer, li konn zwe fim, li. Kan ou'nn perdi eleksion, li lot kote, li. Kan li trouve nou pe remonte, li pe paret la, li. Sa bann tret la, zot pli danzere ki enn lennmi. Mo prefer enn lennmi divan mwa, mo lager ar li. Me ki sa tret ki vinn fer de kote la. E mo pa per pou dir la. Gandhiji ti enn dimoun de non-violans, me mo pa per pou dir. Mo papa ti osi ti konn Gandhiji. Ou kone mo papa, lepok lindepandans, mo rakont zot enn ti zistwar. Parski li bon zot kone, parski boukou dimoun pa konn listwar Moris. Letan lindepandans, zot konn zistwar lindepandans, enn tipe. Ki kanpagn kominal, rasial finn fer. Finn fer krwar ki Indou pou dominn tou la aster. Tou dimoun pou anplis. Ou pa pou ena relizion. Ou pou bizin met sari. Ou pa pou gagn drwa legliz. Tousala ti fer sa kanpagn la. Manz kat latet. Anvlope nou bale. Tousala ti fer kanpagn la. Mo pa blam dimoun, mwa. Parski ou kone, dizon mwa, mo ti enn lot kominote, mo ti pou per. Mo dir, ale bab, si zot pou fer sa, ki mo pou fer? Me se foste sa, zame inn arive sa. Me zot inn fer sa kanpagn la. Letan pou fer konstitision pou eleksion, Banwell vinn Moris pou dekoupaz sistem elektoral. Banwell ki'nn fer? Li'nn fer enn sistem ki, dapre Parti Travayis, Sir Seewoosagur, ki mem bann lezot, mem Bissoondoyal, mem Razack Mohamed, kan zot pe analize, pe trouve, me sa sistem ki li'nn fer la, savedir li pe fer sir ki nou pa gagn nou lindepandans, nou pa gagn nou liberte, parski vot la, pou fason li pou fer, ou pa pou gagn mazorite. Lerla mem Sir Seewoosagur inn proteste. Mersi. Inn proteste, inn fer bann meeting de protestasion dan Laplas du Quai. Lerla Stonehouse ti vini, inn sey korize. Me apre, mo pou dir zot enn zafer ki zot pa kone. Mo papa inn kone, li pa ti ankor vinn Premie Minis, li Chief Minister, me li'nn kone ki Banwell finn zwenn bann gro kapitalis dan enn kanpman trankil aswar, avan li fer so rapor. Savedir ki'nn kapav arive? Mo les zot imazinasion panse. Kifer Banwell inn zwenn sa bann gro kapitalis la? Savedir kiksoz inn bizin marse la. Lerla li tir so rapor, ki va dir Travayis kapav pa gagn mazorite. Me apre, inn korize. Zour eleksion lindepandans, mo papa ti pe al dan sirkonskripsion boner li. 4 er gramatin, mo mama pe kwi dipouri. Mo papa pe asize. Mo ser pe asize. Mwa osi mo pe asize. E mo mama pe kwi dipouri, pe amenn dan lasal manze pou donn nou manze. Gouverner Moris sa lepok la apel Sir John Shaw Rennie. Se li ki ti ena pouvwar. La ki nou pou gagn lindepandans, pou nou gagn pouvwar. Sir John Shaw Rennie dir li pou adres lanasion morisienn zour eleksion la mem, ki normalman pa fer. Sa zour la mem li pou koze li. Mo papa inn pran ti tranzistor, sa lepok la, pa ti ena tranzistor la, li pran ti radio, li met lor latab manze la, pou ekoute ki gouverner Angle pou dir. Gouverner Angle ki'nn dir? Pou mwa, li pa'nn dir nanye grav. Li'nn dir ki dan enn demokrasi, kan ena enn eleksion, toultan ena bann sirpriz. Me fode ki nasion morisienn, bann Morisien aksepte sa rezilta eleksion la. Me mo papa inn interpret sa diferaman, li. Li dir Angle pe kokin eleksion. Samem li pe prepar lopinion pou montre ki pa'nn gagn lindepandans, pa'nn gagn mazorite. Li'nn met sa dan so latet, li'nn koumans anmerde. Mo pe rakont sa parski kamarad Mahen inn dir enn zistwar. Dan ki lalinn nou sorti? Be, letan li'nn tann sa, li'nn koumans anmerde. Ler mo mama rantre, li dir mo mama, "To'nn fer lapriyer?" Mo mama dir, "Wi." Li dimann mo ser, "Eski to'nn fer lapriyer?" Mo ser dir, "Wi." Ler li dimann mwa si mo'nn fer lapriyer, be ou kone mwa, mo pa kone mo koumsa mwa. Samem seki pou rod lit ar mwa pa pou kapav. Sa lite kouma to lite. Mwa, mo'nn al dir mo papa, mo'nn fer lapriyer, be mo pa'nn priye pou ou. Ou realize ki mo'nn fer? Deza li pe anmerde la. Lor Rennie, aster mwa, mo dir mo pa'nn priye pou ou. Li pe mars ek so lame, li dir, "Be ki to'nn priye?" Mo dir, "Mwa, mo'nn dir Bondie, fer dimoun ki pli sinser, pli onet, fer li gagn eleksion." Li get mwa, li dir mwa, "Be sa osi li bon, pa fer nanye." Lerla li dir nou enn zafer, mo pe dir sa akoz kamarad Mahen, li pa dan mo diskour, pa ti pe panse pou dir sa. Me mo pou dir zot li, pou zot konpran ki mo ete. Pou zot konpran ki tou sa bann, ki mo pou dir, Pinokio, tou sa bann tipti ki vinn divan mwa la, pa pou kapav ar mwa. Marionet, pa pou kapav, zame pa pou kapav. Mo pou dir zot kifer. Ou kone ki mo papa dir? Mo papa dir, mo pa dir zot plore, me si arive nou perdi sa leleksion lindepandans la, mo ena lintansion fer enn kiksoz. Mo mama pe koz an Bhojpuri, dir ki ou pou fer? Li dir, seki mo pou fer, mo pou met enn doti, mo pou ouver laport divan, mo pou asiz divan lakaz Lari Desrosiers, mo pou vid petrol lor mwa, mo pou met dife ar momem, mo pou bril mwa vivan. Pa tou dimoun kapav fer sa. E li ti pou fer li, mo konn so kouraz, mwa. Me ena dimoun kapav fer sa? Pa tou dimoun ena sa kouraz la. Nou sot dan sa lalinn la, nou, kamarad Mahen. Lakoz sa, nanye pa fer mwa per. Pena nanye ki kapav fer mwa per. Me selman, selman, enn zafer mo'nn aprann. Ou gagn bann kou, nou aksepte. Nou lager. Me pa bliye, larou tourne, ha. Ena so rever sa. Pa vinn plengne apre, papa. Pa vinn plengne apre ditou, mem mo pa le zot vinn plengne. E nou pe fer nou lalis, hein, pou fer zot kone touzour. Dan sak sirkonskrips, mo pe dir bann dimoun. Nou bizin kone, parski li pa kapav, sak fwa, kouma mo dir, bef travay, souval ki pou manze, pou arete sa zes la. Mo pran langazman zot. Nou bizin refize, mo pa gagn konpran. Kone, ledikasion, kone ki vedir vreman pou mwa? Se karakter enn dimoun, kouma Gandhiji ti ete, kouma Mahen ete. Karakter enn dimoun ki li pa pou enn ti lavantaz li vann so konsians. Konbien dimoun la zordi ek MSM pe pran kas, pe vann zot konsians? Mo pa kone kimanyer zot pou get zot dan laglas. Apre sa, pa bliye, pou bizin zwenn Bondie enn zour pa enn zour. Pou bizin reponn sa bann zafer la, seki zot fer. Samem dimoun ou pou trouv li pe al fer Hajj, gramatin tanto li. Me samem dimoun pe vann so konsians e pe vann so dimoun osi. Enn zour mo dir dimoun, ki mo dir li, mo dir Leta, si to mor, to ena ki be to pou al ramase, li dir ki zafer. Mo dir li, bolom la pe atann twa ek fwet lao. Ale to gagn enn vole kout fwet. Pou seki to'nn fer, to pou bizin peye. Si pa pey isi, pou pey laba. Me pou peye sa. Se sa lide ki, on dirait, enn febles sa. Si enn dimoun ena pouvwar, ou galou par li. Kone mo papa ler perdi eleksion, kan mo ti pe vwayaz ar li dan avion, lontan ti ena bann avion 747, asiz lao. Li premie minis. Mwa, mo pa ti pou aksepte sa, mo dir, "O fam, mo pa ti pou aksepte mwa." Me li, ti ena lot kalite dimoun. Ou kone konbien dimoun mont lao sa leskalie la? Tchatcha, donn enn signatir pou mo garson. Pran enn foto. Me dan avion la osi, li pa pe kapav repoze. Me letan li perdi eleksion, li vinn Langleter, mo ti Langleter alepok la. Ou kone ki dir mwa, li dir mwa, "Beta, to kone, to rapel, to ti pa bizin lezot." Li dir, "Aster la mo asize, personn pa vini, parski mo perdi eleksion." Li dir mwa, "To kone ki mo'nn fer? Mo'nn desann mwa dan avion la, sa enn kou la. Mo'nn al get sa bann dimoun ki abitie zwenn mwa, mo dir, 'Ka ho gel? Mo'nn gagn lalep, ki zot pa pe koste aster?'" Sa kalite mantalite la dimoun ena isi. Sa kalite mantalite la, nou bizin derasine sa. Bizin fer enn tipe koumsa pou kapav korize. Parski ou kone, enn move lagrin, kan nou plante, li pou donn move fri mem li. Bann move lagrin la, nou bizin tire sa enn kou la, kouma enn kamarad ti dir. Sa lide servitid, soumision, nek pou bes latet, sa pa bizin ena. Ou kone, get Mandela, nou'nn koz Gandhi. Get koinsidans, mo pe dir koneksion Gandhi ek Moris. Mwa, mo papa inn ne dan enn fami mizer. Me li'nn al Langleter, Bondie kone ki manier li'nn fer sa, li'nn vinn prezidan de All India National Congress, so Student Union, li vinn prezidan li, Bondie kone ki manier li'nn fer sa, mo pa kone mwa. E se li ki'nn organiz enn resepsion pou Gandhiji, kom etidian. Li'nn konn Gandhi, li'nn konn Nehru, li'nn konn Subhas Chandra Bose. Subhas Chandra Bose, anfet, ti finn bien koste ar li. Sarojini Naidu, Patel, tou sa dimoun la, li'nn kone. Se koumsa ki li'nn vini. Ou al Langleter, si ou asize, ou nek manz douri dal, ou nek al fer lexame, ou pou vinn, ou ena lespri. Ou bizin ouver ou lespri. Sa pa ti dir, Gandhiji pa ti dir, mo bizin ouver mo lakaz pou tou kiltir. Ou kone sa, Seewoosagur ki ti dir, kan ti pe donn ledikasion gratwit pou bann zenn, sirtou, mo pe dir sa. Enn dimoun dir li, "Be, ki ou pe al donn ledikasion gratwit?" Kone ki dimoun la dir li, "Kisannla pou pey bann lekol?" Sa enn koze sa. Lerla, ti ena enn Angle laba. Li ti dir enn koze. Mo pe sey rapel koze la, la mo pou dir ou. Li dir, "Mo pe donn ledikasion gratwit to replace an empty mind with an open mind." Zot brain, zot mind vid, mo pe fer li vinn open. Enn gran koze sa osi sa. E se sa bann zafer la ki nou bizin panse, kan nou panse kot nou pei sorti, kot nou vini. Parski si dimoun bien panse, nou pa gagn drwa pa dan gouvernman nou, parski nou ki'nn fer kiksoz pou sa pei la. Get, toultan mo pe dir taler la, bann gran, gran intelektiel ki ena la. Mo pa pe blam zot, se mwa, hein, parski ena inpe intelektiel isi la, mwa mem premie. Me selman, pa zame sou-estim Sa dimoun ki pe travay lor sime, sipa li pe travay servant, sipa ki li pe travay, pa sou-estim li, parski li osi ena lintelizans. Toultan mo dir, mo ti Premie Minis ant 95 ek 2000, premie term. Me mwa, mo aksepte, mo pa ti konn enn zafer ki mo'nn aprann ek enn madam ki ena de zanfan, enn madam mizer, kan mo ti al get li dan so lakaz, savat pa ti ena lor so lipie. Li'nn montre mwa enn zafer ki mo pa ti kone. Pourtan, mo ti Premie Minis 95 ek 2000. Lor la, mo avoka, mo dokter tou. Ou kone, se ar li ki mo'nn kone, li pa pou avoy so zanfan lekol parski li pena kas pou pey transpor. Zame mo'nn panse enn dimoun pa pou avoy so zanfan lekol akoz pena kas pou pey transpor. Nou, nou panse ledikasion gratwit, me lakoz kas ki li pa avoy zanfan lekol. Se lerla ki mo ti pran desizion, dan lepok eleksion parsiel dita, ki mo pou sey gete si mo kapav donn transpor gratwit, seki nou'nn fer. Me samem mo mesaz, se get bien ki Gandhi ti reprezante. Ou kone Gandhi, kan li ti fer Salt March pou proteste kont bann Angle ti pe met enn tax lor disel. Ou kone konbien mil li'nn marse, Gandhi ti? 240 000 li'nn marse pou li al proteste kont Angle. Pou li dir Angle ale rat, met mwa dan prizon aster. E dimoun pa ti mem kone. Mo rapel la, mo'nn dir sa enn zour, papa, ou a dir ki mo'nn al dir. Sir Seewoosagur ti swazir le 12 mars pou lindepandans, parski samem zour Gandhi ti fer so Salt March. Zot pa'nn konpran sa bann idio la isi. Zot trouv sa, ou a dir enn zafer kominal, zot. Gouverner Angle inn invit Gandhi dan Redwi. Me zot, zot trouv sa pa bon, zot. Ena bann dimoun koumsa la Moris. Ena bann dimoun ki touzour pa pou kontan zot prosin. Me nou, nou bizin linifie Moris e fer zot konpran ki vedir diriz enn pei e kouma pou diriz enn pei. E ki vedir ena kouraz, pa sede lopresion. Mo pena okenn respe pou enn dimoun ki sanz kan sede lopresion, mo pena respe, mwa. Mo dir ou fran. Samem mo felisit Village Council, mo felisit tou bann dimoun ki la. Prezidan Sanatan Dharma pou li lager kont zot, mem montagn, mem li. Pa'nn per. E ou kone ki zot fer? Mo pe dir sa, se pa li, mo pa'nn koz sa li, en. Ki koumsa eleksion inn fer? Inn donn kas, inn donn lafarinn, inn donn marb, inn donn pasaz pou al Lenn, tou peye. La osi, kamarad Rajen Ramdhyan inn gagn son lame ot e san fer sa bann travay. Se poukwa mo pe felisit li. Pli inportan ki tou, mo ti pe dir ou lor Gandhiji, lor Mandela, ou kone ki zafer ki Moris ena enn sans? Nou'nn gagn Gandhi inn vinn dan Moris. Nou'nn gagn Mandela inn vinn dan Moris. Nou'nn gagn Mother Teresa inn vinn dan Moris. Kot zot marse, kouma taler la, mo krwar kamarad Ali ti dir, kot zot asize, li enn tanp, kot zot marse, li vinn enn hallowed ground, bizin ramas sa later la, garde sa. Parski bann dimoun la inn marse, bann dimoun koumsa, dan 100 an, 200 an, enn paret sa. Paret sa. Ou kone Mandela, mo'nn apel Mandela le Gandhi de l'Afrique. Kifer mo dir sa? Mwa, mo dir sa premie fwa. Parski li mem zafer. Li pa'nn per, zot inn met li dan prizon, zot inn fer travo forse, li'nn perdi so problem, li gagn problem ek lizie. Tou kalite mesanste zot inn fer li. Parey kouma zot pe fer ar mwa la. Tou kalite mesanste ena la. Me mo pa per. Ena enn koze dan angle, "You do the best, you do your worst, I will do my best." Antouka, mo pa konn okenn lion ki per. Mo konn bann lapin ki per. Mo konn bann dimoun ki degize an lapin, mem zot. Sa osi mo kone. Ou kone Mandela, pou donn ou enn lexanp, parey mo pe koz Gandhi, Mandela ti dir enn zafer, li dir li an angle, mo pou sey tradwir li an kreol, pou montre ki vedir kouraz enn dimoun, karakter enn dimoun. Letan zot pe fer li mizer, li dir, "I thank whatever gods may be." Mo remersie ninport ki Bondie. "For my unconquerable soul," mo atma zot pa pou kase zame. Li dir koumsa, sirkonstans finn fer ki zot met long, long sarz lor mwa. Sipa komie sarz zot ti mete lor li. Me li dir koumsa, ni mo'nn plore, ni mo'nn tike. Li dir, "My head may be bloody, but I haven't bowed my head." Mo latet kapav gagn disan, me mo pa'nn bes mo latet. Sa ki apel dimoun. E li dir, ninport komie charge zot pe mete lor mwa, komie pinision zot pou fer mwa. Mo krwar sa mo bizin dir li kouma li'nn dir, parski zot pou konpran li. Li dir, "Mo pa per, because I'm the master of my fate and the captain of my soul." Se mwa ki desid mo destin, pa zot ki pou kapav sanz mo destin. Ni zot pou kapav kontrol mo atma. Mwa, mo oule ki dan sak vilaz, kouma la, e Lamantin, ena dimoun finn koumsa. Dan sak vilaz, tou sa bann zenn, get sa zenn tifi la laba, taler la, zot inn sante, tousala. Nou bizin fer zot gagn sa lespri de karakter, de kouraz, e res san frayer, e se koumsa ki sa pei la pou devlop ankor plis ki bizin devlope. Samem tou mo ti ena pou dir. Shanti, shanti.